Yoo, maŋbii, miheɔ miyeɔ akɛ wɔ fɛɛ wɔle tsɔne ko ni atsɛɔ lɛ akɛ Auntie Dede. Nɛkɛ Auntie Dede nɛɛ, te eba lɛ tɛŋŋ ni awo lɛ nɛkɛ gbɛi? Nyɛhaa wɔkasea nii fioo ŋmɛnɛ. Nɛkɛ tsɔne nɛɛ, egbɛi diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ waa ji double decker bus. Yɛ 1980s mli lɛ, oblanuu ko ni atsɛɔ lɛ Harry Sawyer. Ni nɛkɛ Harry Sawyer nɛɛ, lɛ ji mɔ klɛŋklɛŋ ni kɛ nɛkɛ bus nɛɛ ba maŋ Ghana nɛɛ mli. Ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ odase akɛ tsɔne kudɔlɔi lɛ, kɛ efee akɛ amɛhe tsɔne lɛ, amɛŋmaa gbɛi kɛ nibii kɛ wiemɔi krokomɛi kɛwoɔ amɛtsɔne lɛ he. Ni wɔtsɛ Harry Sawyer nɛɛ, ni ekɛ tsɔne ni ji bus nɛɛ ba Ghana nɛɛ, ni eŋma gbɛi Auntie Dede kɛwo bus lɛ he. Ni nɛkɛ Auntie Dede gbɛi nɛɛ ni Harry Sawyer ŋma kɛwo tsɔne nɛɛ he lɛ, no ji gbɛi ni bianɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛtsɛɔ nɛkɛ tsɔne nɛɛ. Ni Auntie Dede lɛ ni eŋma, jeee mɔ ko kwraa akɛ wɔmami Rebecca Naa Dede Aryeetey, ni efodi ka Ghana wɔ 50 pesewas shika ni wɔyeɔ, egbɛi ni eŋma kɛwo nɛkɛ tsɔne nɛɛ he. Eyɛ mli moŋ akɛ Rebecca Naa Dede Aryeetey ni ji Auntie Dede lɛ, yoo moŋ nɛ, shi egbɛi bɛ tsɔ, shi ehe gbɛi hu waa yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. No ha wɔtsɛ ŋma egbɛi kɛwo etsɔne nɛɛ he. Yoo, maŋbii, enɛ ji nɔ ko fioo ni wɔbaanyɛ wɔwie yɛ Rebecca Naa Dede Aryeetey ni ji Auntie Dede he. Miikpa nyɛ fai, nyɛ like ni nyɛ comment ni nyɛ share wɔ video lɛ. Bɔ ni afee mɔ ni eduko Rebecca Naa Dede Aryeetey he lɛ, ebaanyɛ ni enu mɔ he. Nyɛyiwaladɔŋŋ.